Til hvers notum við töflureikni? Við getum notað töflureikni til þess að reikna helling fyrir okkur. Já, ég skrifa hérna tölur, 2, 3 og skulum bara segja 4. Ég get látið töflureiknin leggja saman fyrir mig, margfalda, deila, gera hvað sem ég vil og þá íti ég á sama sem. Síðan vel ég annarkvort með örvunum á tölvunni eða músinni, reitina, íti á þá aðgerð, plus hérna, vel hinn reitin og enter. Og það sem gerist núna ég hefði geta skrifað inn í reitin hérna fyrir neðan, sama sem 3 plus 4. Sama aðgerðin, ég fæ 7 og hérna ætla ég að skrifa 3 og 4. Ég ætla að sýna ykkur hvað gerist núna. Heyrðu, allt í einu skipti ég skoðun að ég ætla að þetta 5. Þá lagast þessi talaði rétt af því að aðgerðin að taka þennar reit plus þessi reitur. Hér ég áfram og þó ég breyti þessu í 5, breytist eitthvað hér? Ekki neitt. Því ég verð að fara inn í þennan reit og breyta hér. Sjáði. Þá lagast þetta. Þannig að ég get búið til langar töflur. Við skulum bara segja okkur ég sé að fara að halda partí. Og ég ætla að kaupa pizzu og gos. Pizzan kostar 3000 kall. Gosið 350 kall stykkið. Og svo fer ég að spá. Býtu, hvað þarf ég margar pizzur? Ætli ég þurf ekki 4, 6 gos. Og svo rekna ég, jafndog, þetta sinnum þetta til að sjá hvað pizzuna kosta og sjáði, töflureknirinn í þessu tilfelli seats býðst þess að rekna þetta fyrir mig eða ef ég hef ekki gert þetta þá geti ég farið hérni fengið krossin og dregið þetta niður, sjáði og svo geti ég farið hér í rekni aðgerðir sem að eru hérna og valið hérna sum svo vel ég ætla að leggja saman þessa reiti Nú, heyrðu, þetta kostar 14.000. Heyrðu, á ég pening fyrir einni pizzu viðbót? Þá fæ ég bara svari strax. Ég get fiktað í þessum tölum og ef þetta orðnar 20 tölur, 100 tölur, breyta einni, þá reiknast allt upp á nýtt ef ég nota reitina til þess að láta þetta reikna fyrir mig. Þannig að þetta það sem við eigum að nota töflureikni í, líka til að tekna myndrit, flokka gögn. Og það fullt af hlutu sem þetta að gera hérna og ég ætti að sýna ykkur meira senna.